Goblok. Assalamualaikum, Abiya. Jameun na foto burak bak rumoh tu. Nyan teupeue geutanyoe lé ureueng? Hai Abiya, jameun kon bak rumoh ureueng até tangieng dum foto burak. Burak nyan berbentuk guda dan bersayap. Pertanyaan lôn, Abiya, kiban na meudesya ureueng pajang foto nyan? Nyang keudua, kiban huköm tagamba lam ulée geutanyoe beuntuk burak, padahai geutanyoe hana taeu burak. Dan beuntuk burak nyan macam-macam dum, nyang beutôi burak toh nyan. Aku turi teuma ilôn. Nyoe ureueng tanyong ngon ureueng jaweueb santeut bangai nyoe ta. Droen na doh burak, rumoh droen na gamba burak. Tapi meunyo bak rumoh-rumoh ureueng jameun na burak. Nyang na tangieng burak kan bak bendera awak nyoe. Meunan laju. Hana gok kong kaki. Meulah laju meunan. Hom lé nyoe burak lé kon. Burak, meunyo neupeugah dalam Al-Qur'an, keundaraan Nabi Isra dan Mi'raj, nyan gamba nyang dipeugét bak gamba nyan, nyan kon lagée nyan. Nyan gamba meunyo bahasa istilah kitab, geukheun gamba Israiliyat. Gambaran yang digambarkan oleh yang bersifatnya Israiliyat. Pakon geukheun, kiban lé Israiliyat nyan? Israiliyat adalah makhluk yang memutarkan fakta kebenaran. Lagée contoh ureueng jak peugah, jameun na nabi nyang tanyoe deungoe. Beutôi na nabi nyan, Nabi Ayub. Nabi Ayub sakét, Nabi Ayub trok bak tingkat ipajoh lé ulat. Ukoran le ulat bak tuboh Nabi Ayub, ipajoh asoe, ipajoh peue nyang na bak badan. Nyang na tinggai bak badan Nabi Ayub, tok até ngon lidah. Neuci bayang syedara meutuwah, na ureueng sakét, hana lé asoe mubeuôk, pruet ka abéh, jantong ka gadôh, nyang tinggai até ngon lidah. Udeb ureueng? Uneue. Udeb? Ipeugah dalam cerita, Nabi Ayub sakét, aneuk mata ka ipajoh lé ulat, ôn punyueng ka ipajoh lé ulat, asoe ka abéh ipajoh lé ulat. Nyang tinggai bak badan Nabi Ayub, até ngon lidah. Pruet, jantong, hana lé ka abéh ipajoh. Udeb ureueng? Hai tangkurak, meujak-jak. Han, tapi ureueng ka geupatéh. Nyan lam sejarah, lam cerita baroe jih pih meunan mandum peugah. Terjebak dengan cerita Israiliyat. Nabi Ayub na sakét, tapi hana lagée nyan, Bu. Meunyo lagée nyan sakét Nabi Ayub, brat sakét Nabi Ayub. Tapi meunyo lagée nyan sakét, nyan sakét itu membawa kepada kehinaan. Meunyo abéh asoe duroh tuleueng, nyan budok geukheun. Bak nabi-nabi hareuem na peunyakét budok karena sifeuet kekurangan. Ipeugah lom, Nabi Syu'aib. Nabi Syu'aib, Nabi Yakub, Nabi Yakub buta ipeugah. Buta nyan sifat kekurangan. Hanjeuet na bak rasul. Maka itu Israiliyat geuboh nan. Ha, maka itu nyang bèk lé-lé teuh. Beuna tabeuet, beutatem jak beuet sifeuet-sifeuet Nabi, óh lheueh nyan teuntang seujarah Nabi, bèk óh até ipeuteubiet gamba singoh, nyoe ju. Dan kana ureueng nyang icoba-coba jak gamba-gamba beuntuk Nabi Muhammad. Nyan keu jeuet karu sabe-sabe. Lagèe igamba lé awak Perancis, igamba lé awak putra nan ureueng awak Kanada, macam-macam dipeugöt karena nanggroe awaknyan bebas. Karu ureueng rata sagoe. Nyoe peutanyaan ureueng gamba burak, nyoe meunan beuntuk burak nyang geupeugah lam kitab kon. Ipeugah, nyang gamba nyang kungieng di rumoh lôn jameun na gamba burak. Jih lagèe badan guda, meuiku, meusayeueb, muka lagèe muka ureueng inong ipeugöt. Hai meuhi bak gamba nyan tari keuh. Nyan di awak gamba nyan, pat ingieng jih. Sampai burak-burak hi ureueng inong, pakon hai peugah burak agam dah. Ya ka? Nyan sama dengan awak gamba nyan si ureueng inong lam ulèe. Jadi asai gamba inong leubeh. Kiban ka neupatéh burak lagèe nyan. Burak geupeugah rayeuk that hana. Rayeuk bak keulidé bacut, bukon ubeuet bak guda, leubeh rayeuk bak biaghal, bak keulidé. Na sayeuep ina. Kiban badan jih nyan binatang, kon badan ureueng. Man kiban hi burak, wallahu a'lam. Badan jih geupeugöt daripada bentuk yang sangat indah, yang hana warna binatang, hana bentuk binatang lagèe nyan. Nyan hal yang gaib. Geutanyoe hana wajéb jak turi kiban burak. Wajéb tameuiman mantong, Nabi na geuisra mi'raj geujak ngon burak. Kiban hi burak, kiban nyang hi, hi. Hana wajéb pareksa. Sabab nyang bèk tapareksa pungo teuh. Nyan burak kop tiga ipe na geupakè helm Rasulullah. Pat geumumat, meunyoe geupeugah dub nan tajam ipe, man hana ipe seuruban geuh. Ka cukôp bangai pertanyaan nyan. Iya kan? Ipe burak, dub nan tajam, nan mantong burak. Kiban ilèe burak nyan? Burak kon nyan jih nan nyoe. Geukheun keu jih burak karena cepatnya berlari, cepatnya terbang. Barkun itu bahasa Arab. Bila diacehkan, kilat. Tiga ble ipe. Ban igrob, ikuprak sayeuep, langsong gadôh. Seukecup mata, tiga beuet sayeuep meutipèk bak pintoe langèt. Dub na tajam ipe, gambaran nyang cocok lagèe kilat. Adak han cocok that. Blét kilat, peungeuh donya, langsong gadôh. Lagèe nyan lah gambaran kilat. Meunan kheueh gambaran tajam iplueng binatang nyan. Man meunyoe teukeudi lagèe nyan iplueng. Abéh ikoh tekongan. Nyan na ureueng tanyong, ku aléh geutanyong keu biet-biet, aléh keu ulo-ulo. Aléh keu lucu-lucu, geutai tanyoe hana hak nyang meulucu meunan-meunan, ku hana idin nyan. Ha? Nyan keu jeuet keu lelucon treuk. Óh lheueh tanyong lah, i burak nyan, icok Rasulullah, neumé lé Jibril neucok dari Meukah, dari Masjidil Haram. Geumé keudéh u Madinah. Apoh kheun geumé keudéh u Masjidil Aqsa. Lheueh neuseumayang Nabi di Masjidil Aqsa, barô teubiet u luwa, geuék ateueh burak, langsong neupo. Peue meunyoe teukeudi geupok ipe langsong dari Meukah, dari Masjidil Haram, ipe bèk ijak trok Palestina, peue nyan han paih bandara? Sampai beuteuhah intan nyan, itu teungku persoalan yang memang cuman diperintahkan untuk beriman. Tanyoe iman mantong, Bu. Nyang geukheun iman percaya saja. Jangan kamu periksa bagaimana caranya. Han trok akai teuh. Teuma di awak gamba nyan paki na meudacai, meunyoe jak gamba tasalah, yakin lé ureueng lagèe nyan beuntuk burak nyan dacai. Kiban huköm tagamba ulèe beuntuk burak macam-macam tu. Adak barangkapeue beuntuk teungku hanjeuet jak gamba ata hana tateu'oh. Barangkapeue hanjeuet. Ka.